xwb neb tsis noj li. Nyuaj siab tsis no, noj li rau me tshaib plab hab tsam no. Nyuaj siab heev li. Yav tag los na, kuv siv kuv lub tswv yim no mus dag Meskas xwb thiaj tau nyiaj noj li no na. Tab sis tam sim no na kuv tswv yim tag na, es koj yuav muaj lub tswv yim twg pab wb es wb thiaj tau noj mas, thiaj yuav dag tus Meskas na, thiaj tau nyiaj na. Yav tag los na, koj lub hlwb koj twb yog ib tug tib neeg uas hlwb zoo, hlwb ntse, hlwb tham xab mais, hlwb qhov pem tawj na twb zoo kawg nkaus li. Es cas tam sim no koj tseem hais li ko rau kuv tus xiam hlwb no mas yog? Mam hais qhia koj, kuv mam hais qhia koj sob. Wb mus dag Meskas na, wb nqa pob txha aub, nrhiav pob txha npua, nqa pob txha nyuj, wb mus dag rau Meskas hais tias ntawm no yog pob txha tib neeg na. Hais rau koj yug, no ces nws ntseeg wb ces nws muab cov pob txha nyuj, pob txha dev, pob txha aub coj mus saib ces nws kuj muab nyiaj rau wb ces kuj tau nyiaj coj mus noj coj mus tham hluas nkauj xwb na pob, cas hlwb ruj. Kuv twb xav tsis txog cov ko thiab lauj, es koj lub hlwb hau no yuav zoo luaj thiab yom. Li ntawd xwb las, wb ob tug no ces tsis siv lub tswv yim no xwb wb thiaj tau noj tau haus xwb las. Tsis yog li wb yuav cas tau mus ntsib ob tug hluas nkauj thiab wb yuav cas tau noj pawm li no mas. Noj tsuag tsuag. Koj muaj lub tswv yim koj pab kuv thiab ces kuv zoo siab los, tab tias thiaj yuav tau noj ntxiv. Noj tsuag tsuag ib mus. Tab tswv yim lawm thiaj sab laj rau koj ntag hos. Hais kom lawv ua tau mas. Hais los, yog li ntsis lawv nqa los wb mam them. Ua cas neb yuav mus ntev ua luaj li mas? Tej hauj lwm ces yus koj ces yeej mus ntev na. Los yeej mus ntev. Koj puas hnov xwm txheej dab tsi hais txog ntawm koj tus poj niam? Npawg Vam Cawv, neb mus ntev dhau ces luag zej zog yeej hais zom zaws hais tias koj tus poj niam ces yeej deev Meskas li no. Muaj tiag mas. Ua, tseem muaj tiag tsis tiag los cas? Luag zej zog yeej hais zom zaws hais tias koj poj niam na nrog Meskas mus ua ke rau ub rau no li lawm no las. Tiag li os? Tiag los mas npawg na. Yog hais tias peb tsis ua npawg zoo npaum no ces kuv yeej tsis qhia neb li na. Kuv mus ntev dhau ntshe poj niam deev Meskas tiag lauj. Npawg Vam Cawv, koj txhob txhawj, ua li no, koj mus soj na, yog hais tias muaj tseeb tiag no ces koj muab nws kom ob yag txha log kiag teb chaws no xwb mas, txhob pub nws rov qab mus txog tim ub xwb mas, kuv mam pab koj kiag thiab kuj tau na. Kuv xav tias txog txij kuv tus deev, koj tus deev yam nkaus li thiab. Koj tus mas yeej muab heev. Yog li, txhob noj fawm li os. Yog hais txog thiab no noj fawm tsis qab, noj los tsis nqos, nqos los tsis mus thiab no. Mus tsuag tsuag. Ua qhov koj hais tso. Mas noj, noj tsis qab lawm thiab. Koj mas noj qab yuav them nyiaj no, wb maj mus. Koj txiv, no ib caum seb nws rau twg na. Yog kawg mas. Twb tsis muaj neeg twg ne. Twb los txog tsev, tsis los saib tsev, kuv mus pem tab laj koj mam los. Txoj kev hlub uas wb no tau tsis tiav, mas muab qhia rau lwm tiam yog muaj tseeb, mas los txheeb rov los nrhiav hlub koj dua, rov los ua koj nplooj siab hlub ib txhis, mam li tsis ua siab dub li tiam no, mas tsis tso tsis pub koj poob kua muag, mam li puag thiab hlub koj ib leeg xwb. mas tsis dwb tsis ua luag li tiam no, mam li nco los hlub koj lub me nyuam, mas tsis thuam tias koj laus thiab koj phem, mas tsis cem mas tsis ntiab koj li lawm, mas tsis tsawm mas tsis ywv koj lawm mog, mam li nco koj khwv nyiaj txhawb lub neej, mas xyaum tsheej ua txiv zoo pab koj txhawb, ua siab dawb rau wb txoj kev sib hlub, mas tsis pub kom koj hnov nyuaj siab li. Kev ua si tham hluas nkauj tsis muaj ntxiv, yuav ua txiv los tab cuab thiab vij zeej, txhawb lub neej thiab hlub koj tag ib tiam, mas tsis liam ua nraug vav li tiam no, mas los so koj kua muag tsis pub quaj, mas tsis xuaj ua loj leeb ua laib laus, mas tsis haus me luam yeeb thiab dej cawv, kom koj ntshaw lub neej zoo li lawm mog, mas los nrog koj khwv noj thiab khwv hnav.